Sonda saira, temp per minisguards e temp per art. Ach, chi es quia fingià pü cuntschaint sco la Mona Lisa, ün purtret da l'artist talian Leonardo da Vinci. Quai sarà schon ün dals purtrets ils pü cuntschaints insomma. Ma che chi deva mai fingià adüna da bonder es co es quai da pender intuorn quia tschientiners in museums e quai adüna exact istess. Ha? Lisa, che disch tü insomma da quai? Nesce bler, ha? Ma pro tai tornaina davo alura schon amo ün'eada. Quist'eivna giova la politica ün'importanta rolla. Il parlamaint da Berna ha decis chi chi dess esser üna da las pü importantas persunas illa politica da la Svizra. E il parlamaint ha decis cha el, Ignazio Cassis, dess esser precis quel. Gewählt ist mit 125 Stimmen Nationalrat Ignazio Cassis. Vairamaing levan trais candidats dvantar cusgliera o cusglier federal, ma i deva da prüma davent ün favorit, Ignazio Cassis. El haja tanter oter bunas experienzas ed impustüt el es tessinais. Con questo spirito di riconoscimento accetto l'elezione. I nu deva daspö 18 ons na pü ün tessinais aint il Cussagl federal. Per la gronda part del parlamaint d'eira cler chi füss darcheu gnada uras per ün o üna. Ed ils prüms november cumainza lura Ignazio Cassis seis nouv job e surpiglia il departamaint chi ha da che far cun tot quai chi pertocca l'exteriur. Ed eir la Germania ha ün'importanta eivna. Duman vegn nempe dafatta decis chi chi dess dvantar üna da las pü importantas persunas da tuot l'Europa. Nempe la chanzliera o il chanzlier da la Germania. Là vegn elet nouvas persunas pel parlamaint e quels elegian lura eir la nouva chanzliera. Ma sco eir in Svizra esa magari cler chi chi gudognarà quist cumbat electoral. Schon biars han empruau, ha pers. Il cumbat electoral encunter ella cheu, Angela Merkel, canzeliera dalla tiara tudestga dapi 12 onns, è dunna la pli pussonta sil mund. E sco ei vesa resta la quei per quels tudestgs han propi bugen ella a sia partida CDU. Es gibt keinen besseren Kandidaten, finde ich. Ja, ich bin teilweise zufrieden, teilweise gibt es Sachen, die ich auch verbessern würde. Mo alla fin dils quints fetschi ella buna lavur. Per exempel datti adina pli paucs ch'ein senza lavur ella tiara tudestga. In cumbat datti tuttina cunter la Merkel, a quei cheu ei siu adversari che less è esser canzelier, Martin Schulz della partida SPD. Mo el vegn strusch a vegnir schanza, ils biars lessen la Merkel. Ad ussa avon las elecziuns conta la schizun pel pievel per che els elegien lu propi el. Mo cantar s'auda per cletg buc vid las qualitads impurtontas d'ina canzeliera. Tgei che ella sa denton ei sedar giu culla glieud a rispunder lur damondas. Wenn Sie einen Tag jemand anderes sein könnten, wer Sie wären und warum? Ich wäre vielleicht, muss ich ganz ehrlich sagen, wenn ich nicht trainieren müsste, nicht alles üben müsste, gerne eine Astronautin, die einmal um die Erde fliegt. Bu astronauta ei la a segir è bu in erox. Perquei ella cuntentescha buc mintgin ella tiara tudestga, a forsa forsa munta quei che siu concurrent savess tuttina aunc gudignar il cumbat electoral. Ma dependa già mo d'ün intuorn quia. Non es veramente gnü meglder da far. Ma quinta segnada, co es quai? Ingio stu fingià stat dapertot? E mai, a mai poss dir, non es be tanter da no duas. Ha? Na? Ok. Ma apunta, avant sco cha'l cuntschaint Leonardo da Vinci ha fat quist purtret, varà'l eir cumanzà pitschen. Forza, uschè sco quels uffants chi nu vezzain uossa. Els han nempe pudü esser ün pa artist quist'eivna aint il Museum d'art Grischun a Cuoira. Bottas neiv che leuan buc, ils asens da Sent. In grond tgau che reflectescha. A fuormas da nas dall'Egipta. Las ovras d'art da Not Vital raquentan mintgina ina historia. Ad els affons ch'en quei suentermiezgi el museum d'art han priu cun els ina caussa persunala e raquentan lur historia vitier. Regularmein vegn organisau el museum d'art in suentermiezgi per affons. Els san ir tras l'exposiziun ed i vegn empruau da svegliar las marveglias per las ovras che plain ni ein per part era empau pli specialas. Mi plai tut il bia. Il meglier ei il bia nuot, il bia ei tut medem. Quei tgau leu, la frisura da quel tgau che vesa curios in tec. Also miu tat fa immer lez e mi plai fetg e mi plai quei schon. Quei ha da special quellas caussas, quei sa buca far mintgin. A cun lur caussa persunala sco inspiraziun vai vid la lavur egl atelier. Fa il medem oder stilla, alura san decorar. Tge che resta ei pia buc mo da dir marar art, mobein da esser sez scaffir in'ovra artistica. Schon amo cool. E tü? Hast eir tschüf vöglia? Lura va a verer sülla pagina d'internet dal Museum d'art Grischun. Quist qua davovart guarda schon eir our ün pa sco art, ma l'idea nun es da imbellir las vias quia a Los Angeles i'ls Stadis Units. L'idea es da far gnir pü fraid quista cità da chalurs. Tuna curius, ma pudess funcziunar. Los Angeles pitescha dalla calira. Uauls el contuorn brischan, persunas ston en spital perquei ch'els han memia cauld, a lur quen d'electricitad ei fetg aults, perquei che la climatisaziun dils habitonts drova bia energia. Ina situaziun malemperneivla pia. Sco el ei, piteschan aunc bia auters marcaus cun liungas cauldas stads dalla calira. Las temperaturas ein schizun pli aultas che el contuorn dils marcaus. Ina raschun, il vent che sa buc suflar naven l'aria caulda pervia dils baghetgs aults e stretgs, ni pervia dallas casas e fabricas che scaldan l'aria el marcau. A lu dat ei aunc ina raschun, las vias ed ils parcadis. Da quels dat ina massa cruscha traviers ils marcaus. Ina gronda surfatscha stgira pia, a pli stgira che la surfatscha ei e dapli radis da sulegl che vegnan absorbai. Quei munta ch'ils radis vegnan buc termess anavos en tschiel, mobein ch'els restan ella via, la calira dil sulegl vegn arcunada e l'aria entuorn vegn scaldada. Aschia che caliras els marcaus. Ma oz duei aber quella calur clar grischa gidar da sbassar las temperaturas. Ils radis che toccan oz quellas vias claras vegnan reflectai, perquei pli clara che la surfatscha ei, ha pli paucs radis che vegnan absorbai. Da calira resta aschia buc alla via, a buc el marcau. Experiments en auters marcaus che han stats liungas e cauldas han mussau che la temperatura sa esser varga diesch grads pli bassa sin in parcadi clar cumparegliau cun in stgir. Aunc quella metoda ualti nova a scientists ston intercurir ils effects a liunga vesta, per exempel con gi che la colur tegn insomma sche auters va mintga di surò ni tge effect che la colur ha silla natira. Tuttina ein oz differentas vias el marcaus americanas sco da lei claras enstagl stgiras. Cun quei tric less il marcau megliurar la qualitad da viver per ils habitonts, spargnar milliuns cun durar pli pauc energia a cumbatter las caliras. Ma Lisa, ussa propa, e ma non discuorì in lung ed in larg sur da art. Wie es sa precis che tü sast discuorrer. Nu levas tradir a mai co chi'd es ad esser tü o simplamaing discuorrer x alch. Ha? Nö? Okay, gut. Lura taja tü doch chamön pels prossems centiners e sast che? E lascha tai star qui a pender tot sulet. Eu vegn nempe uossa. E vo? Stat bain üna bella saira e tschüss insembel. Oh, tu pascatla a seu paterlé migl entir temps.